Ekiombe kia Kenya National Commission for Human Rights KNCHR nigo kigenderete gusangireria ebirengererio iguru ya Intersex People Bill 2023 erio kurigereria emechando au eyo abantu bagwetera umurikyo itondemo Stephen nekira nasi babwatu murobero yo natiga toigwe aya twariganiretie Gati yemechando yo koibora na aliaso mwana koiborwa ne chinse moibere chansoni omochando manyekaine buna Intersex nonye nabo abantu bakoiborwa enchere ya semya kemenge nigo babeire bakwebwa na konenge twase binyoro eye nigo yairire kiombege kwegerera mwanya abantu kia KNCHR gochaka korosia lichiko likwegerera abantu babwato omochando oyo Bernard Mogesa no morikyo monene bwe kiombeke rituko ria igoro ne ria rero nigo tuli gusongo korosiri ichi kolirachi ko kolenda bali ba minto aseke gusito goteba babwate chinsemo chianso nibere richi kolirachi konyara kobarenda ase bono iganto bwati ichi koliko barenda igotwa rochenga tigato cha komuroberio bwo korosiri ichi kolirachi kobakonya igori ichi keri na litwaretire gaiga abana inchi barwa maoni korwa bubono na tumane kulira ni Nairobi tuchake ngo tororenga ndigende bunge lichiko bali ichiko mimi naona ikipita itakuwa ni sawa and kwa saizi bado tunaona naendelea tu kuona ikipita tu itakuwa sawa so pia isikwe tukue pia sisi tuko na watu wenye wanaweza to defend na tusipate usaidizi na tujulikane kwa serikali korengana nombaro bwa abantu census wo mwaka bwechiri bwibere na 19 nigense ya Kenya bwato mubaro bwa abantu bayiboire ne chinse moibere chansoni bareri bweyemo chimisano na 24 asegati yabo 35 na batatu bare ime akisi KNCHR nigegenete mbara wa vange bare Intersex bebisete goseko biswase binyoro abo basabiru besoki ekero kwanyorirwo mwana obwate chinse mechi bire nateba abo magega yaba nabwato mumure nusu yatoka no munyaro gatiga ari gatigati igotogoteba nga aya na maumbile anyasaye ekenekewa omwana buno yo masoki isiko intunto leta yale kobranga ngokinale na ndakine buya mo baita basoki isiko mbaroro basomire paka bono bali chigasi chinene igo bono basokie nelichike lindi chiko balenda Gati yemechando bagwetera namo na konengetu ase binyoro chisukuru amona ase gasine chinsemo chiria bakogani obokoreri gwetera lichikeri rirakorera ase bunge nene nigo rirachikobeka chinchira bene barakonyekere amona kwegerera batware kiombe kiabo egente kenene gekurigereriwa abana abekoro banyorirwe gutwara baro mochando bwe kogende skuru kwa mfano okurigelinga nchoki aragende asokuru mufano ndo metric yararare ne yabamura ne yabaiseke igo mochando norororo ngakibarabe bakonyora chigasi buna abantu bande egento kende giya gatatu tochikurigereria akero bakogenda nyagitari ngakibarabe bakonyora mariogo aranyari ko bakonyera na barabuo bamenye buna onde bwensi igori chikeri nabo lirigia na ande ntubwato maenenga ndichikonyora chinguru kurwa se serikali na bunge na ande lieti uli bakonye kiara na barabu mwanya bantu lakini ekara ya mubitiri mona kwende chunya abahunga Ekiombe gya Kenya National Commission on Human Rights KNCHR nigo kigente buna chinkwana chigenderete igoreri chikorigenderete korosiguria Intersex Persons Bill 2023 ndichikobege tambo kerekene kwene kibuna abantu bayiboire arakabere intersex community banyodo obosibole bwabo imense ya Kenya. Ko reporter ya Ndizi TV korwa